Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго иргадулаб «Тарихалъул тӀамчал» абураб передача. Хунт ритӀалъи буго тарих бечедаб тӀалъи. Нилъер тӀалъиялъул тарихалъул кьабал унел руго цӀакъго гъварилъуде, анлъабилеб гӀасруялде. Сарир хӀукуматалъул ва Аваристаналъул тахшагьар Хунзахъ росу таралдаса нахъе. Тарих руцун букӀунаро цохӀо лъугьа-бахъиназаса, рагъаздаса. Тарих гӀуцӀана ханзабаз, имамзабаз, наибзабаз, рагъул-цебехъабаз, махщел тӀокӀал гӀадамаз. ГьитӀинал ганчӀал течӀого, кӀудияб ва щулияб къед лъугьунареб гӀадин, нилъер районалда ругел гьитӀинал кӀудиял росабазул тарих цолъигун, нилъер районалъул тарихалъул пачалихъ тун къватӀибеги рагӀана. Жакъасеб передачаялда гӀатӀидго бицине буго ГьоцӀалъ росдал хӀакъалъулъ, гьединго гьоцӀдерил чӀухӀи ГӀалискандилги гьесул вас кӀиабилев имам ХӀамзатбекил хӀакъалъулъ. ГьоцӀалъ росулъе буго МахӀачхъалаялдаса 120 километраялъ рикӀкӀад, рохьил кьурабазда гьоркьоб бугеб рохьил бассейналда, БакътӀерхьул рахъалда, ралъадаса 1100 метраялъ борхалъуда. Амирхан, бокьилаан гьаб росдал тарихалъул бицанани. Гьанин чӀван къотӀарабха ГамчӀида кьабураб тарих, лаб къоялъ лаб росу банайилан цо-цо росабазул гӀадинан. Нижер гьечӀо, но тарихалдасан байбихьила кин бугониги цо факт лъикӀаб жо букӀунарищха? 1480-й годаса хъвараб, нужеда лъалеб батула, ГӀандуникӀил васиятилан буго хундерил. 1480 год, приблизительно. Дов васигаталда ГьоцӀалъ росу буго. Раз. Цоги, элтӀаса намного цебе нижерани букӀана гъоб, рачӀун археологаца балагьулев росу бакьулъ цо чагӀазул ратӀа, батана там захоронение и доба щиб-щибниги предметал. Дов букӀана где-то пятый век. ГӀадамал рукӀаралъе хӀакъаб буго. Ну, ГьоцӀалъ росу Хунзахъ районалдаги къватӀибиха цӀар рагӀунелъул кин бугони цо даб батӀиядаса цӀикӀкӀун лъалел росу бугелъул гъолъие основа щибали хӀисаб мехалъ батулеб буго ислам. Гъоб ислам щула абулагун Кавказалде рачӀарал, Кавказалда кинал гӀадамал ругелалиги рихьун, гьал чагӀаца ислам босани, дуниялалда ислам щулаго вукӀунелъиги бичӀчӀун, цо гӀарабал гьанир чӀун руго. Определённый. ЧагӀи хундерил ханлъиялъул, нилъеда лъала хундерил ханлъи, азарго соналъ, скажем так, азарго нус-нус сонаца цо правитель хисичӀогун бачунеб букӀараб буго. Цо определённый заманалъ, 12-абилан, 13-абилеб батизе бегьула век, гӀарабазул чиги ккун вукӀаро. Но хутӀараб мехалъги исламги босун, хадурги дов хундерил ханлъиялъ рукӀарал гьеб никсияб наслуялъул чагӀи. Толе дозулгун ригьинги гьабун, доз бихьизе гьабун, ГьоцӀалъ ракьгун, ШафигӀил тӀохьода гьединан хъван буго, гъос хъван буго монголазул заман батилиланги, это 12-13 век гьадабха. ГьелтӀаса нахъе обосноваться руго гьанир аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, наслуялъул гӀагарлъилан абула чагӀи, ГӀали асхӀабасулиланги абула, ГӀаббасилиланги абула хадур рачӀарал. ТӀоцебе рукӀара ГӀали асхӀабасул. Гъолъие цо даб хӀужа бачӀунеб буго 1650-абилеб соналъ ругилан кколаха. Хъван бугеб жо буго, это факт уже, дида ракӀалда гьечӀониги, балагьизе бегьула, ГьоцӀалъ росу, росдал бетӀергьаби руго ГӀалихъиличилалилан хъвалеб буго. Гъо ГӀалихъиличилалилан абулеб жо дабги цӀакъ расшифровать гьабуна гьани, Ижарукъилалиланги бачӀуна гъоб, запомнить легче редкое имя, Ижарукъилалиланги абун, ГӀали асхӀабасул жинда Аллагь разилъаял наслуялъул чагӀилан абулел чагӀи, основа. Гъол гъотӀаса цереги гьанир гӀадамал рукӀаралъе хӀакъаб буго, гьадинаб лъикӀаб бакӀалда гӀадамал гьечӀун рукӀинищха. Но цо централизованно гӀумру гьабизе хӀалалго бихьизабураб бакӀалда, гъоб ГӀандуникӀил васигаталда буго ладинаб. ГьоцӀалъ росулъ. ГьоцӀа границаби хъван руго гъосурахъа, кисанго бихьизавулеб буго, власть кьолеб буго жиндирго племянникасухъе. И гъос бихьизавулеб границаби. ГьоцӀалъ росу бакьулъе щвезегӀанилан буго. Гьанже гъосул хӀисаб гьабураб меха, батӀи-батӀияб информациялдасан, ла нижехъа гьавутӀ кколеб буго, хабалги журги балъала нужда, гьадинги гьадалиха гьаб чагӀиги, ну, цӀунизе бигьаяб бакӀха тӀаде рачӀунел чагӀатӀасан. Гьанже хадуб хӀисаб гьабураб меха, гъоб цояб территория определённый гъоб мехалъ, гъотӀаса цебеги, гъотӀаса жеги определённый заманалъ хадубги куделдерил влияниялда букӀун буго. Налог добе кьолеб букӀун батилаха. Ну, ракьазул бетӀергьаби кин бугони, жиби заманалъ батӀи-батӀиясда букӀунелъул. Да. Гьеб мехалъ леб лъалеб жо буго, 1650 соналъ цо ГьоцӀалъ росулъ мадраса хӀалтӀулеб букӀаралъ. Гьеб буго, нилъер тарихалда буго, ГӀоратӀа банила магӀарулъиялда тӀоцебесеб мадрасайиланги абун. 1650 соналъ букӀараб чордо мунагьал чурун ратаги жиндир, гьеб заманалъ ГьоцӀалъги мадраса хӀалтӀулеб букӀун буго. 1600. Гьединан лъун буго бакьулъ авал гъовго ШапигӀил нижер росдал хӀакъалъулъ гьадин единственный данде бакӀарун тӀехь хъварав чи мунагьал чураги ШапигӀиланги абун вукӀана знаменитый, гъосул тӀохьода буго, гьеб жоялъул хӀакъалъулъги хъванха. Хадур авал, бакьулъ авал, кинаб авал цебе букӀарабали, хъвалеб меха бакьулъ авал, ну, авалазул цӀарал руго гъорахъанха, цебе киб годик букӀараб, байбихьараб бакӀги бакьулъанилан буго. Гъоб ижарукъилазул рукъ бугеб бакӀ кколеб бугоха, короче, бакьулъа Тучаласул МухӀадил, СултӀа-ХӀусенилазулин авалалда. ПахӀасил некӀсияб цо гӀагарлъиялъул чагӀи. Бищун интересный жо буго ГьоцӀалъ. ГьоцӀалъ росулъ буго до революции ещё, ну, скажем так, перепись 1886 год босани, почти 20, 25 батӀияб, не ошибаюсь, цӀикӀкӀунги батизе бегьула, батӀияб жамагӀатаздаса рачӀарал чагӀи. ГӀарабал, гьалцоял, хунзахъ, тӀануси, буцӀра, аскӀор рачӀарал, нижерго гӀурухъел, магӀли, батӀи-батӀияб бакӀалдасан рачӀун, ну, короче, хъвараб бакӀалда где-то почти 30 анси батӀияб росу буго. Значит, батӀи-батӀи гӀамал-хасияталги рукӀуналъарищха вначале. Значит, гьоцӀерил цӀар ун бугоха, кигӀан батӀи-батӀиял чи гъобу лъаларелъул гӀадамазда. ГӀадамазда лъала ГьоцӀалъ росу ислам цӀунараб бакӀ бугин. Значит, гьалал чагӀаца кинацаго щугьани вачӀаниги, тӀоцере гьанир ругецаги абун, цӀунулеб букӀун бугоха шаргӀияб закон. Вассалам ва калам. Гъолда рекъон лъугьана гъоб элъги долъи нижер бечелъи, 20, 25 батӀияб росулъа рачӀарал чагӀи ругеб мехалъ, цо ахӀи ккараб мехалъ, например, щвана имам ХӀамзатиде эрга, гури, къватӀире рахъине жо гьабизе. АхӀи базе Шамил умумул киса рачӀуратани дове ана. Ал лъала. Цоги преимущество буго гьоцӀерил, ГьоцӀалъе цеве ккарав чи принимать гьавулев вукӀинчӀо. Принимать гьавулев вукӀана, гьаб росул на тот момент развитиялъухъги балагьун, росдае кӀудияб пайда бугев чи. Скажем так, Аллагьасдаги хӀинкъулев, цевеги валарав чи. Гъодинал чагӀи гурони гьанир хутӀулел ругинчӀо. Свободный убеждений, да. ГӀемерисеб свободный чагӀи. Амирхан, росдай цӀар киса бачӀараб, чан гьелъул бачӀараб, гьелъул бицани бокьила. Мунагьал чураги гъого ШапигӀил, гъо тӀохьода буго чанго версия. КӀиго-лъабго батӀияб версия буго. Ну, больше всего подходит, кида бачӀарабали лъаларо, гъоле гъоб 1485 год. ГьоцӀалъ росулъ, гьелдаса цебе цӀар хъванилан бакӀ батани, тоже интересно. Абула цоцазда Абу Муслим шейхасул заманаялъ ГьоцӀалъан, ТӀагьадиб доб жо банила дос, башня банила, ну, Хунзахъ бакӀ бахъизе хӀаракат рахъулеб мехалъ гьанив чӀел букӀанин абу, ну, ГьоцӀалъилан абулеб, там, ГьоцӀоялдасан, гьалдасан букӀана, ГьецӀойилан магӀарулаца гамачӀалда абулеб рагӀулаха. Дорасан рачӀунел чагӀаца гъосул тӀохьода гьадин хъван бугин ккола. Дозул гӀи кваназе кибалго гьанивехун магӀарде бачӀунеб мехалъ, гъозул определённый гъоб перевал чӀолеб бакӀ букӀун буго. ГъотӀа гъоцӀалъ, тӀаса гъоцӀалъ. ГьуцӀинавулеб бакӀ гамчӀазда гьоркьоб бугеб бакӀилан. Гъолъ рекӀараб бугилан, ну, эта версия данде кколеб бугелъул, а кида гъоб бачӀарабали, ну, целая история. ГьоцӀалъ росулъ цониги гьитӀинав кӀудияв чи ватиларо кӀиабилев имам ХӀамзатбекил эмен КӀудияв ГӀали Скандий цӀар лъаварев. Гьесул хӀакъалъулъ бицинал гӀезегӀанги хутӀун руго ГьоцӀалъерида гьоркьор. КӀудияв ГӀали Скандий рахъалъ абулеб букӀун буго, гьев вугин мискин-пакъирасе хӀалимав, хӀилачиясе залимав, гӀакълуги бегьарав, гьунарги тӀокӀав чийилан. Мискин-пакъирасдехун гурхӀел-рахӀму бугев чи КӀудияв ГӀали Сканди вукӀиналъе нугӀлъи гьабула ГьоцӀалъери жамагӀаталда гьоркьоб унеб букӀараб анлъго росдал, КӀудияб ГьоцӀалъ, ГьитӀинаб ГьоцӀалъ, Уздал росу, ТӀагьада, ХъахӀи, КӀалчӀалда гӀадамазда гьоркьоб гьанжеги тӀибитӀун бугеб гьарарахьиялъул гьадинаб ункъго мухъалъ. Байги, байги, чвахун цӀад, чупан вугеб росулъе, чвахайги Аллагь гонгав ГӀали Сканди къавуде. Гьедин гьариялъе гӀиллаги букӀун буго, ГӀали Скандил хурзабахъе гьазаго цӀадалги ран, тӀущалил бачӀин цӀикӀкӀани, гьелдаса бахъулеб закагӀат гуреб, рикӀкӀарасе садакъаги гьес сахаватго бикьулеб букӀин. Цогидал ханзабаз гӀадин, жиндир кваршерикь ругел гӀадамазухъа гьес магъалоги бакӀарулеб букӀинчӀилан абула. Гьасанилъ ругеб бакӀулаха, тӀахӀиял чагӀаца абулеб букӀараб гъоцӀалъ, нижеда бихьизабулан, гьаб бакӀалда вукъун вугила ГӀали Скандииланги абун. Мунагьал чурун ратаги. Гьанже гьесул бицине щухъе кколилан анани, ГӀали Сканди ккола, мунагьал чурун ратаги, жиндир первоначально жинца кӀудияб лъалкӀ нахъе тарав чи магӀаруллъиялда, Хунзахъ магӀаруллъиялда киса-кибего ислам щулабиялъул рахъалъ. Умумул руго гьесул, гьезул умумузул буго тӀубараб къиса, где-то 1604 абилеб соналъ Казикумухалда вукӀарав хан хвараб мехалъ, мунагьал чурун ратаги, гъосул васасухъе ине кколеб букӀараб гъоб ханлъи, гъора аскӀор рукӀарал цоги гӀагарлъиялъ дагӀбаги бан, къокъго бицани, гъов ханасул лъимал гъораса нахъе ине ккана Казикумухалас. Гъолъул тӀубараб целая история. Гъол гъораса нахъе ана, гъоз бана заман, определённый заман, хъвараб гуро, дида бицана, например, гьанив ГъотӀа гъоцӀалъ вуго цо хундерил ханлъиялъул потомок, нуцал, гъол распределить гьаризегӀан Хунзахъ росулъ букӀанила гъол чӀун. Гъозул эбелалъул гӀагарлъиги ккола хундерил ханлъиялъул. Гъол вацал цояв Гьоноде, цояв ТӀелекье, ПахӀасе распределить гьавуна, цояв вац ГьоцӀалъ росулъ бугеб бакӀалде. Гъол цо-цо чагӀи гурелъул гъол рукӀарал, гъол тӀубарал хъизамалгун, гӀагарлъибигун арал чагӀилъа рукӀарал. Гьединан ГӀали Скандил кӀудияв эмен ккун вуго ГьоцӀалъ росулъе. 1700 где-то 50 абилеб соналъ ГьоцӀалъ росулъ гъов уже гьанир рачӀарал, Казикумухалъ рачӀарал ханзабазул наслуялъул чиясе гьавун вуго вас. Апрель гъозул кӀудияб хъизан буго, гӀизан лъималги руго, хъвараб бакӀалда цӀаралги руго гъозул. Гьев цояв гьелев васасе цӀар буго ГӀали Искандер. 1755 год-лан абунани приблизительно мекъи кколаро. КӀудияв гӀун вуха росулъ бусурбанаб воспитаниеги, дица тола вообще гъол гӀараб мацӀалъго гаргадулел рукӀунатилилан, ГӀаббасил наслуялъул чагӀилан абулел чагӀи руго, жинда Аллагь разилъаяв аварагасул имгӀал. КӀудияв гӀураб мехалъ кӀудияв гӀи жакъа гӀадинанги кӀудияв гӀезе кквей рукӀуналъуларо, 18-20 сон бугеб мехалъ ГӀали Исканди, ГьоцӀалъ ГӀали Исканди Хунзахъа ГӀумаханил эменгун цадахъ походазда участвовать гьавулев вукӀаралъе хӀакъаб жо буго. Жеги ГӀумахан багъулъиялде вахинелде цебе заман. Цо леб щуго-анлъго соналъ хӀисаб гьабунани, дав кӀудияв кколев вуго ГӀумаханидаса. Досул эмен ГӀумахани 14 сон бараб мехалъ, цо хӀалихьатаб жоги гьабун чӀван вуго походалда ГӀумаханил эмен. 14, 15 сон барав чи ГӀумахан вугеб мехалъ. Леб тарихалда гьеб къоялдаса нахъе ГӀумаханица ханлъиги тӀаде босун буго, кинаб воспитание доб мехалъ лъималазул кьолеб букӀаралиха, ле хӀадурарав 14, 15 сон бараб мехалъ, Гьев чиясда цадахъ гьес малъарабги гьабун, гьесул щибнагъо абулали, кварамаб квер вукӀа, гӀакълу чи вукӀа, гьесда цадахъ ГӀалискандиги вуго, ГӀумахан хвезегӀанги, ГӀумахан досаса хеккохунги вуго, ГӀумаханиеги гьамна хӀалихьатаб жо къватӀивараб бакӀалда. Гьеб заманалда жаниб леб, гъозул гьеб кӀиявго чи цадахъ хӀалтӀараб заман буго, нилъ кимуни бусурбабиялъулха, основаги нилъер кимуни гъоб даб щулаго гъолтӀа тӀаде кӀваркьунани лъала, гьев кӀиявго чи цадахъ хӀалтӀараб мехалъ, магӀарулъиялда ислам щулалъун буго. Шамил имамил замана гъоцӀаса хадуб букӀарабу, кӀванагӀан щулалъун буго. Щайгурелъул гьеб мехалъ, ну, хъачагълъи тӀибитӀараб бакӀ бугоха, гьанисан дорехун кӀанцӀун, дорасан гъорехун кӀанцӀун. Легендабазда цӀаралгицин хутӀун ругелъулха, кисалиго щвалила чабхъен гӀунев вукӀарав чи. Гьал чагӀаца договоралги хъван, хӀукуматалъул законал, шаргӀ хӀалтӀизабун бажарараб къагӀидалъ. 16 сон. 16, 17 сон. Почти смертная казнь букӀинчӀиланги гьабула. Порядокалде бачӀинаб, исламги щулаб, жодохъа бажарараб къагӀидалъ. Гьел гьеб бакӀалда гьоркьоб ГӀалискандица кколаха цебесеб кьертӀа вугев чи вугоха. Мунагьал чураги жиндир дов ГӀалибегица бицуна, гъоб художникасул бимисал буго цо сурат, ГӀумахан выход, там доба музеяздаги жуй бугоха, абсур ракӀалда гьечӀо, ГӀумаханги вуго, хадув ункъо чи вугоха. Гьал чагӀи щвалилан гьикъараб мехалъ ГӀалибегица дида гьадин рихьизеган рукӀана дос. Гьав Гебек, гьав Щуали, гьав Щуали, гьав ГӀалисканди, ункъавго цадахъ вукӀунев чи. И довго ГӀалибегица амукъана гьаб воспитаниялъила, ну, вихьун лъаларищха чи гъов Гебекки гьитӀинав вац ГӀумаханил, гъовгийила гъос ГӀалисканида тӀадкъан вукӀуна. ГӀалисканди вуго жодорго умумузул ккараб жоги лъалев, Аллагьас додинаб гӀакълуги кьун вукӀунасе, гьоцӀерил бициназда гьоркьов кутакалда уважаемый чи вукӀун вуго дос, ще досул бечелъиги букӀун вуго досул, связалги рукӀун руго, киса-киреги дов лъалаан. Но дов вукӀун вуго гӀадатияв чи, гӀадамазда гьоркьов. ГьитӀинасулги адабги гьабулев, мискинавин жойна чиги батӀа гьабуларев, улев гьагъадинаб преимуществолъул чи, жакъа нилъее къварагӀун ругел гӀадал. Гъодинаб гӀамалалъул чи вукӀиналъ, гъосул гьабураб жо дандеги билълъунеб муха, ну, цо-цо чагӀаца абула, эсулила даже цо, ну, гӀадамасухъа бажаруларе гӀадалгицин хӀикматал рукӀарав чи вугила гъойла, ну, дов Аллагьасде надеяться гьабураб меха Аллагьас досиеги кумек гьабулев вукӀуналъила. Цо цӀул ГӀумаханица дов витӀун вуго, ну, нилъа лъалаха, хундерил ханлъи ГӀумаханихъ бугеб меха, дос жодорго инсуца гьабулев вукӀараб жо продолжитьги гьабун, гьабсагӀат Азербайджаналда ругел ракьалде щун, тӀалабулев вукӀаралъи, и аскӀоб бугеб Грузиялдасаги тӀалабулев вукӀаралъиха, доб жо цӀунизеги, гъолда рекъараб жо гъоз азие кьолев вукӀаралъиги. Ва гьагъадинаб цо дипломатиялъ витӀарав чи ГӀалискандил буго история, ну, гӀолохъаби рукӀинарищха, гъовги гӀолохъан, ханги гӀолохъанчи вугеб меха, гӀакълучиги, гьедигӀан кӀудияв чӀвани гӀолохъаби, гъоб леб, Грузия, Азербайджан, точно абизе къоро, цо ханлъи, дуниял чанги батӀи-батӀи цӀаралги ругел ханлъиялъ ругаро. Гъозулгун гъоб гьабизе битӀараб мехалъ, гъов ханас абун буго цо рагӀаби гьанже дида ракӀалде къагӀидалъ. ТӀокӀав витӀизе чи йищин, ватичӀевинилан гӀаднан. Усул реакциялъ хъо. Гъос абун бугоха, гьав Щуали гуроаниха, цеве ккарав чи. ГӀурус мацӀалда сверизабунани, достойных отправили, к достойным не отправили. Тебелин абунила гъос. Гьанже гъосда гьикъараб меха гьеб кӀалалда, кӀалал гӀаднан, кӀалал абураб жоялъе жаваб кьезе кӀолев чи вугевищинха мунилан абураб меха, хӀалбихьизе бугеханилан амма гъов правителас жодорго цо лъикӀав воин ахӀун вугоха, ГӀалискандингун, гьадина-гьадин, къокъо бицани ГӀалискандица гъов гӀодолъун. ГъолтӀаса хадуб вегизе бакӀги бихьизабун буго, гъосул дипломатия же вегизе бакӀги бихьизабун буго, гьанже цо тӀагӀарат гьабизе рогьалил какдейищ гъоб букӀарабали, инев чи, гъоз гъоба рагьтӀе, цо кӀудияб рухӀчӀаголъи виччан муха, гъабатӀ батаниги, цӀиркъ батаниги, тун букӀарабилан буго гъоб бициназда. ГӀалискандида гъоб ине бакӀалда тӀаде кӀанцӀун бачӀунеб жо, пахӀасил гъобги чӀван буго гъос. Гъосул цо абиги букӀана, щибин кинилан абураб мехалъ кӀалдиб парччиги къазабун, гъосуца сунна бугин бусурбанчиясул нус. Цадахъ букӀине гӀадинанилан цо гьединаб жоги букӀуна бицунеб. Факт то, что гъос гьодулъун буго. Хадув гъов ханас, правителас, гъов щвелиги лъаларищха гъозда, мун гьадинаб тухумалъул чиги вуго, жодоца дуе кӀудияб хӀалтӀиги кьела, гьелда рекъараб жоги кьела, жодода цадахъ чӀайилан гьарулеб буго гъосда. Гъос амма жо гьадинан, гьадинаб чи вугин, гьадинги рагӀиги кьурав муцада вугев. Гьабуларин хайиб жойилан, гъоб мехалъ нух битӀаги ватуйилан гъоб договорги азие бокьухъе гьабун буго, гъос кьун йиго жиндирго цо ясги, руччаби рукӀун рукӀаралъухъ гъозул. Ясги кьун йиго, гъолда цадахъ абула хатан лъабго гӀорцӀиналда иш, ччуялда ишал рекъан, къайикъонаги. Дида йихьарай дир прабабушкал яцгӀалалъ бицанилан хъван буго, худа дида йихьана гьечӀо жо, гъолда бихьун буго гьей хӀатте инсуца эбелалъ кьун бахӀаралъуго де. Къадада доба аскӀоб бахун чӀезабун букӀанила месед гӀарацалъул, скорее всего, гӀемерис гӀарац букӀун батула, там месед особо жоборан, цӀураб тӀахьадаса цӀарадищан монетабаз цӀураб букъараб гьеде букӀанила. Гьаниб росулъ гьелис кандил лъабабилищ, ункъабилищ гьале чӀужу. Гьалис кандил царачанна чанго руччаби гьоцӀалъа иго цо кӀиго лъалеб бакӀаласа гьебеде. Имам ХӀамзатил эбел йиго, гьалис кандил лъимал халсун лъабго-ункъо-щуго лъималги руго, лъабго-ункъо вас вугоцин. А имам ХӀамзатил эбел йиго Хунзахъ росулъ. Гъос ячун йикӀар. Гьелги туханзабазул гӀагараб цо тухумалъулин, если я не ошибаюсь, хъарагищилан букӀарали, ну, факт, лъалеб жо буго киназдаго, гьейги йикӀара гьесул хъизан, элъие авурав вас вуго хадусул хадув цӀар рагӀарав, имам вахъарав Гьулев ХӀамзат. А так жуго гӀадамазда гьоркьов гӀакълу дандбазе сорохлъиялда, дица тола гьадинан, жодохъаго ккараб жо гъов за власть, рагъ, кинаб жо букӀунелиги бихьун, гъолъул выводалги гьарун, кин муни, давни бетӀер хӀалтӀулев чияс выводал гьарулелъулха, ва они не претендовали на верховную власть. Например, Дагъистаналда цохӀо Хунзахъ хутӀизегӀан киса киреги ханлъи бачунел руго гӀарабал на тот момент. ЦохӀо Хунзахъ вуго Суракъатил наслуялъул чагӀи исламги босарал, хутӀанщинал руго гӀарабал. Доб 1801-абилесун кколевелъа дов ГӀумахан дова закаталиялда аскӀове цо росулъ отравить гьавураб меха, уже шин доб бамонд, чӀахӀиял чагӀаца абулеб букӀун буго, гьанже гӀарабазухъе щванин хундилил ханлъигийилан. Они автоматически думали, гьанже ГӀалискандица уже власть кквелин гьанибилан ракӀалда букӀун буго гъозда. Ну, ГӀалисканди жо кьураб рагӀи хвезабулев чи гуро, гьалал чагӀазул чагӀи. Ханзаби руго, дун вуго гьезул, гьез кьураб хӀалтӀи гьабулев чи. Хан, ГӀумаханил вац, мунагьал чуруматаги жиндир Гебек. Гебек ханлъи. Хадув гъов ГӀалискандидаги гъос, гъов хвана где-то 1815-абилеб сонабаздехун. ГӀумахан хвана где-то 1801-абилеб соналъ. Лъагаб 14, 15 соналъ Хунзахъ вукӀарав ханасулги ГӀалискандилги гьоркьор цо гьедагӀан гьуинлъи букӀинчӀинан абула. Дипломатию решали, как положено, уже ГӀумаханица ГӀалискандие, не считая боцӀалъ, 11 росу кьун букӀанилан хъван буго под власть ГӀалисканди. Гъо ГӀумахан хун хадув. Гебек танаха хан, Гебек чӀван хадув, за власть вачӀарав гъов СултӀан АхӀмад, мунагьал чураги гьанже гъозул бахул рос, гъосулги ГӀалискандилги цо даб, ну, он, досул асде влияние букӀунечӀо пахасел. БукӀине кколеб, ханасул гӀадин, гъос рикӀкӀунев вукӀун вуго, законный хан вукӀана Гебек. Гебек вукӀине кколана ханлъунги, нужеца абураб жо буго, щиб гъол, переворот, короче. Гъодинаб жо ккун буго гъосул, гъолтӀаса хадулев 15-абилеб соналъагӀан. Гьеб период буго гӀурусазул къуват Кавказалда цӀикӀкӀине байбихьараб мехалъ, гъозул влияниеги. Ну, нилъ кколел роха лъабго империялда кьоре гьанире, Кавказский мугьунги, бищун къуватал ратаниги, ратизеги ратила бищун къуватал гӀадамал, гъобакӀалда кьо гӀурусазул влияние цӀикӀкӀунеб заман буго, гъого ГӀалискандил, ГӀумаханил заманалъ гъозул перевес буго, гьаниве Россиялъ наместникаллъун тӀамун рачӀарал чагӀазулгун гъозул переписал руго, нахъе хутӀарал, гьанже ругел историкал ругел гъолда хадуб. Жо було гъоз кагътал ратула цо-цо. Гъов ГӀумахан чӀвараб мехалъ, дов вукъараб бакӀ буго Закаталиялда аскӀоб, цо гьитӀинаб росу, гьанже цӀа щибаб ракӀалда бачӀун гьечӀо. Дораса гӀебедеги рачӀун руго. Гьоркьоб гӀемераб заман ун гьечӀо, лъагӀелищ араб, щиб, кӀиго лъагӀелищ араб ракӀалда гьечӀо. ГӀалискандица бакӀарун буго армияги, ун руго доре, доба уже гӀурусал закрепиться гьарураб мех буго щулияб къагӀидалъ. На тот момент вукӀарав предводитель гӀурусазул, командующий, генерал Гуляков-илан вукӀарилан ккола. ПахӀасил, ГӀалисканде вакӀе тӀадги вуссун вуго. Гьес доба букӀараб гӀурусазул армияги тишухъазабун, это место ГӀумахана, получается. Гьев Гуляковги чӀван вуго, гьесда цадахъ цо-цо бакӀалда буго жеги цо-кӀиго генераласул цӀар, чанго офицер, ну, пахӀасил кутакаб кьаби дозда щвезеги абун тӀадруссун руго дорасаги. Гьединаб заманха батӀи-батӀиял империязда гьоркьореги жодорго бакӀ ккун, аб Хунзахъ, ГӀумаханда аскӀоб, гьединаб кӀудияб роль кколев чи вугоха ГӀалисканди мунагьал чурун ратаги. Цо-цояца гьаб жунутӀа хъван гьечӀила гьесул цӀалиланги абула, цӀализе лъалел чагӀаца гьеб жунутӀа цӀализе лъаларо, гьенитӀа батӀияб жо бугилан. Но факт, гьанир чӀаго жеги гъоб революция ккелелде, гьадинаб жо кӀочон тезабилелде рукӀарал чагӀиги чӀаго рукӀаралъул. Гъоз бихьизабураб буго, ланис гьаб бакӀалда вукъун вугила ГӀалисканди. Но ГӀалискандигиха гьанив гьаб хабалаз абула, гьаб шагьидзабазул цӀура вугилавилан абула. То гъазаваталъул заманалъ гьоцӀал цебесеб кьетӀа рукӀарал чагӀи руго. ТӀоцевесев имамасда цадахъги, кӀиабилесда цадахъги, лъабабилесда цадахъги цебесеб кьетӀа рукӀиналъ, патирабиги гъолда рекъарал рукӀиналищ. Дагъистаналъул ва Чачаналъул кӀиабилев имам ХӀамзатбег гьавуна 1749-абилеб соналъ КӀудияб ГьоцӀалъ росулъ КӀудияв ГӀалискандил хъизаналда. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Дагъистаналъул кӀиабилев имам, гьоцӀерил чӀухӀи, гьоцӀерилгиха киналго бусурбабазулги, алхӀамдулиллагь. 1749-абилеб соналъ Хунзахъа ПатӀиматиеги ГьоцӀалъа ГӀалискандиреги гьавун вуго вас. Хъизамалда, лезул ПатӀиматилги ГӀалискандил хъизамалда гьавун вуго вас. Гьезул хъизамалда жеги лъималги рукӀун руго цере. Гьев васасда цӀарги лъун буго ХӀамзат. Бицунеб мехалъ, гьитӀинаб мехалдаса нахъего, щибниги гъавулеб, сулдуго рахъалъ цеве тӀурав чи вукӀаниланги бицуна, чӀахӀиязухъ гӀенеккизеги бокьулеб, малъарабги гьабулеб. И дов ГӀалискандиги кин бугониги, правителазул чилъилаха вукӀарав, исламги щулаго ккурал, ислам, наоборот, щула гьабулелги ругел. Ну, анлъгосун баралтӀасайилан абула, ГьоцӀалъ батӀи-батӀиял гӀалимзабазухъе батӀи-батӀияб дарсазде витӀун цӀалдизавула, где-то 10, 12 сумазегӀан. Гьеб заманалда жанив, гьоркьоб периодалда цо дагьаб мехалъ магӀлив цӀалулев вукӀаниланги, валагъаб с 6 до 12 лет. 12 сумазегӀан гьанивги цӀалула, гьеб жо кколаха уже 1800-абилеб соналда, Кавказалда как раз, жакъа гьечӀищха дуниялалда тӀадаб багъа-башари, доб мехалъ гьединабго империябазул цоцазда гьоркьоб бикьа-къотӀиялъул багъа-башари бугеб заман кколеб буго. Доб заманалъ Дагъистаналда гӀалимзабиги руго гӀезегӀан цӀар рагӀарал, гӀемерал гъоре Хижазалъул ракьаздаги щварал, батӀи-батӀиял бусурбабазул ракьалдаги щварал, гьенирги цӀаларал. Гьезул цояв вукӀуна ЧӀохъа МахӀат. Мунагьал чурун ратаги жиндир. Всесторонний гӀилму, батӀи-батӀи гӀилмуязул бетӀергьан. ГӀалискандица досухъе витӀула вас цӀализе, 12 сон барагӀадаб мехалъ. Ну, гъосул доба ккараб историяги нилъеда лъалаха, тӀаре-тӀараб жо даб, бечедаб матлаха, бечедав чиясул васасул, то учителяс досда абурал рагӀабиги, досда воспринимать гьабураб куцги нилъеда лъала, пахӀасил гьеб заманалда жанив цадахъ цӀалулел рукӀараца из очевидцев бицунеб жоялда рекъон, сундулго рахъалъ цеве тӀурав чи вукӀанила донив, ва цӀалиялъул рахъалъ гурониги, физический здоровьеги, гьеб гурониги ханжар, таманча, тумаг, чӀорботӀ, сундулго рахъалъ цеве тӀурав чи вукӀанилан абула, и сабуралъул рахъалъ гӀолохъанаб мехалдаса нахъего кутакалда сабур бугев чи вукӀанилан абула, выводить гьавизе захӀматав. Дов цо периодалда букӀуна хъван гъосулха, гьанже эмен хвараб мехалъ гъов гӀебеде ахӀун вугила, вачӀун вугила гъов эмен ахирисеб нуха, эмен хванилан хабар бачӀун мехалъ, гъосде дова цӀалулев вугев заман гъосул гьанже. Чана лебилда рекъон кколеб буго 1815 годада заман, 27, 27 сон барав чи гӀебедеги вачӀун вуго, догьелеб периодалда ГьоцӀалъ росулъила, цо даб ихтилат-кепалъе. Ну, гӀадамалъидалха, гӀадамал кидаго букӀун жо буго, гъодинаб жоялда гьоркьоб гӀахьаллъиги жуй букӀанила гьесулиланги хъвалеб буго, но досул гӀумруялъухъ балагьараб мехалъ, гьадинан цадахъ ккун гурони гьеб жо поддерживать гьабулев чи вукӀине ресги гьечӀоха. ГӀалисканица нижер росулъ хис-бас гьабун букӀана, гъосул цӀаракӀалда чӀуялъеги, гъоб мисал буго, гъоб гӀадлу холеб букӀумалъила гъос рукӀалде бачун, порядокалда чӀараб росу букӀун буго. Сундулго рахъалъ, ну, закон хӀалтӀулевха, гъоб бугоха шаригӀат. Законилан абулеб жо буго, закон хӀалтӀулев. Гъобго жоялъе гъов эмен хун хадув гьаниве щвараб мехалъ гъоб расслабиться гьабунги бихьун, хотя жиндирго кӀигониги кӀудияв вац вугилан ккола, гъосул Мурадбек кӀудияв вац вуго, цоги МухӀаммадилан вугилан ккола рукӀаниги, ну, жижу чиясе кьураб жо букӀинарищ халас, гъос гьагъа биххунин вукӀараб система возобновить гьабулин мун нижер хъвараб бакӀалдаха. Гъолъул магӀнаги буго, росу цӀунизеги алъие-долъиеги 140 рекӀарав, чотӀа рекӀарав чи доб заманалъ гьеб жо саламатаб армиялъун кӀунеб жо букӀана. Гъодинаб системаги гӀунцӀун, гӀелму-лъаялъул рахъалъ гӀебеде щварав чи цӀализе доб заманалъ Хунзахъ росулъ вукӀун вугоха цӀар бугев гӀалимзабазул тухумалъул чи, досда цеве цӀализе ун, досда цевеги бан буго лъабго-ункъо сон. Кинаб лъалкӀ нахъе тарабилан абунани, дида абизе кӀола цо жо, ГъазимухӀаммад ХӀамзат жиндихъе щвезе вачӀун вугилан рагӀараб мехалъ, вохуца кӀанцӀилев тӀамун вукӀаралъ. Леб жо абизе кӀола гьезда. Дозда ХӀамзат щивалилъала. На тот момент ГӀалисканди, дица ГӀалискандил бицунеб бакӀалда абун букӀана, гъов чи вукӀана цӀар бугев чи. Гъосул вас уже кӀудигӀанасев 40-ялъе вахарав чи ХӀамзатги вукӀана. ГӀемерал походазда участвовать, хундерил армиягун цадахъ походазда гьоркьоги участвоватьги гьавурав, цӀарги бугев чи. Гъов жинда аскӀов вачӀараб мехалъ, ну, вохичӀого вукӀинищха ГъазимухӀаммад, жодорго росулъ гӀадамаца гӀумру гьабизе рахӀат толеб букӀинчӀо. Гъодинаб положениялда вугеб мехалъ вохичӀого вукӀинищха. Гъосиеги, гъосда цадахъ вугев Шамилги хагъо мехалъ гӀолохъанчи. 1831-абилеб соналъ хъвараб кагъат буго. ГъазимухӀаммадица хъвалеб бугоха гъоб кагътил началоялда: Аллагьасде вуссун, Аллагьасда гьардулев вугев ГъазимухӀаммадгийила, бодул бетӀер ХӀамзатгийила. Жодор гьарив вугиланги. Гьелдаса нахъе боги бачанаха ХӀамзатица, ГъазимухӀаммадги Шамилги аскӀор ругещинал чагӀазеги, учительлъиги гьабуна ХӀамзатица, досда открытоги абулеб букӀун, дур гӀадаб образ жизни бугев чи гӀемераб мех баларо, мун чӀвалайилан, дов чӀвазе къварагӀарал чагӀи рукӀаралъиги лъала, интригаби гӀунцӀулел, досие къварагӀун букӀараб жо бугоха киналго рекъон данде рагъизе. Гьанив нахъа внутренний врагги тун, гьал тушманасе данде рагъа гьанихъ хекко къола. Гъол журазе гьаризе. Журазе гьаризе хундерил гӀемерал гӀолохъаби, дос оба чанго сон баралъ, досул эбелги дуясалъидал, дове щолев вукӀарав, гӀагарлъиялдеги абги гъоркье кӀвар кьезе ккола нилъеца обычно. Хундеридаги, ГьоцӀеридаги, гьоркьоб гъоб шайтӀаналъ рехун букӀана там, ГьоцӀери нужер ХӀамзат чӀванила, Хундерицайилан абун, Хундере нужер ханзаби чӀванила, ХӀамзатицайилан абун, гъоб, гъоб Аллагьасул хъвай къоялъун, дозул рекъелги гьабун, додинаб хъвай букӀун бугоха. ХӀамзат чӀвазеги хадур чагӀи тӀамун рукӀаралъиги лъала. Гъоб ахиралда гъол амире щваралъиги лъалаха, это попытка, цо 10-20 чи участвовать гьавурав, цо щуго-анлъго чи участвовать гьавурав, именно ХӀамзат чӀвазейиланги абун. Щай гъоб влияние бугев чи цевеса тӀагӀинавунани, гӀадамал тӀутӀуназеги бачинеги бихӀиябги букӀунелъул. Бищун цӀакъ леб къокъа заманалда жаниб, ну, щибха, 30 абилеб соналдаса 34 абилеб соналдалъан, лъабго-ункъо соналда жаниб, цо институт лъугӀизегӀанасеб заманалда жаниб система хӀадурун бугоха, изегӀан щулияб, кутакалда щулияб. Цо-цо чагӀаца абулеб букӀуна, гъо Шамил унтун вукӀиналъила тӀамунила, жакъа бугеб Шамилил авторитеталдасан гаргадулел чагӀаца абулеб жо букӀуна, гъо Шамилис Шамил. Вас киназдаго вихьизавуна гъо щвали. Но Шамил унтун вукӀун тӀамурав чи гуро ХӀамзат имамлъун вугара. Шамилги ГъазимухӀаммадги киналго аскӀор, авторитетал киналго аскӀор ругеб бакӀалдаги ГъазимухӀаммадица гъо рагъухъабилъила, бусурбабазул закон цӀунун рагъи ругел. Бусурбабазул закон рекъон, дун командир вугони, дица вала дун чӀвани, дида хадув ласул цӀар, ласул цӀар, ласул цӀар. ГъазимухӀаммадица абураб цӀар буго, жучӀванани жинда хадув ХӀамзатила. Гъолъ тарав чи вуго имамлъун ХӀамзат, Шамил унтун вукӀун гуро, абцояв гуро, ХӀамзат гъосда щварил лъалев вуго. Гъодинго дальше ХӀамзатица жучӀванани жинда хадуйилан Шамилиланги абун буго. Я Хириясул ГӀалибегилан абун гьечӀо, я УцӀалъа Худантил МухӀаммадилан абун гьечӀо, гьадав вукъун вугев, я Ахбердил МухӀаммадилан абун гьечӀо, я Ихалиса СагӀидлан абун гьечӀо, ГьоцӀалъа ХӀамзатица. Амма жучӀвани жинда хадув Шамилилан. ГьатӀа гъозда лъала гъоли гъодинан имамлъун Шамилги вищун вуго, лалъа бакӀа гьатӀаса гӀалъадама гӀарда букӀун буго имам чӀван хадуб данделъи, ХӀамзат чӀван хадуб данделъи. Гьедин хъван буго ШафигӀил тӀохьода. Гъобо гъоцӀрил информация. Доба тӀоцебесеб данделъиялда аскӀор рукӀарал цай вуго Худантил МухӀаммад, цай вуго яхӀ-намусалъулги рагӀи кквеялъул рахъалъги додинав чи вукӀинчӀин гьавуласул къокъо хъван букӀуна. ТӀоцебесеб къоялъа ахирияб къоялъгӀан имамасда цадахъ вукӀаравиланги абун. Доз кинацаго поддержать гьавуна имам Шамиллъун вищаниланги. Гъо ХӀамзатица абун. Щай гъо ХӀамзатидаги цо жо лъалеб букӀуналъилаха, домехал ругезе лъалеб букӀинчӀеб, нилъеда лъалеб лъалареб. КӀиабизе, лъабабизе утвердить гьавуна Шамил. Но факт то, что ХӀамзатил кӀалдиса къватӀибе араб жо гъо букӀараб. Амирхан, ХӀамзатбекил цӀар рагӀарал наибзай гьаб сагӀаталда ГьоцӀалъ хабзалъ рукъун руги кин руги? Например, ХӀамзатил цӀар рагӀарав наиб нижеда лъалев ХӀамзатилги ГъазимухӀаммадил заманалъ, по-моему, судьялъунги вукӀанилан кколаго, гьадалада вуго Худантил МухӀаммадиланги абун цо наиб. Нижер росулъа хъвараб бакӀалда наиблъи кӀиго-лъабго гуроан чиясул цӀар гьечӀо. Бодул бетӀерзаби руго, командирзаби, там, нусил бетӀер, ласул бетӀер, батӀи-батӀи. Лада бакӀала буго, и цо хадув заманалдасан имам Шамил рукӀарав наиб вуго Абакар Къадиланги абун даргиязул. Вугезиниги вугев. По-моему, гъозул дагьал гурони кьун ккола наибзабиха, рагъухъаби рукӀаниги. Ле бакӀала вукъун вуго, гьев чиги гьесул гӀагарлъиги. Гъов наиблъун вукъун вуго ГьоцӀалъев Абакар Къади, 50 абилеб соналаца. Гьелъ гьевги вукъун вуго гьанив. Ну, цӀарал лъалел гьечӀоаниги, нижер цо мунагьал чурагин ГӀабдусамад МухӀаммадилан чияс гьабун назму, рахабалазул тӀарада вуго, мунагьал чуруматаги жиндир, ХӀажияс МухӀаммадилан чи вукъун. ГӀалимчилан рикӀкӀуна кутакав кинацаго, даже там устарлъиялде вахун кьолеб букӀар, леб уровеналъулилан абулев, дов чи хвараб меха гьев ГӀабдусамад МухӀаммадица хъван буго, дуе хобги щванила шагьидзабазул цӀурал хабал рахъина. Так что лал тӀасина хабал руго, гӀемерав шагьидчи жанив вукъараб. ГьоцӀалъа Худантил МухӀаммадилан вукъуна, ГьоцӀалъ росу гьечӀищха, батӀи-батӀияб бакӀаласа рачӀун гӀурал тухумазул бакӀ, эзул тухумалъул чагӀи гьанир росулъ руго. Эсулни ясал рукӀун руго, ну, гъосул Худанатилазул чагӀи гьанир росулъ руго. Гъозул чӀахӀиядагицин гьанже нахъа дой чӀужуялъ хъван батана, ПатӀимат Ахнаевайиланги абун йиго чӀохъа историк, цӀар рагӀарай, долъ бицана. хъван гуро ватараб. Дос бицана хадуб, Худантил МухӀаммадил умумул Хунзахъа бидрихун арал чагӀи ругила, ГьоцӀалъе рачӀун ГьоцӀалъ чӀарал чагӀиланги. Гьесул кӀудияб гӀагарлъиги бугила лъугьайна. Хадуб заманалъ хӀисабураб меха, бихьулевги буго, досул ригьналги доре руго, ва Махсуд ГӀалихановасул умумуз тӀишун, гьоркьоб бухьинги буго, связалги руго, лъобасан вукӀаралъи. Худантил МухӀаммад тӀоцевесеб къоялдаса нахъе гъазаваталда гъорлъеги лъугьарав, яхӀ-намусалъул рахъалъ ХӀамзатидаса цо дагьав кӀудияв вугиланги ккола, гӀумруги кьун Аллагьас халатаб, пахӀасил ахиралда Шамилилда аскӀоса уже доб имаматги загӀиплъараб меха, гӀадамалги дагьалхун аскӀоса нахъе араб мехаги, гьесда аскӀов кинабго къоги хӀехьун аскӀов чӀарав чи вуго Худантил МухӀаммад, 70 сон барав чи вукӀунев Гъуниб вагъулев вугеб меха. НекӀого рокъо тезе рес букӀарав чи, чанго нухалъ лъукъизеги лъукъун вукӀарав, но Шамилилда цадахъ ахиралда лъагӀан дова вукӀун вуго. Даже цо хъвараб бакӀалда буго, досул, дов Шамилида гъове цеве ине меха, дов гьарун аскӀор рукӀарацаги давала переговор гьаризе ругила кӀалъазе айиланги абун, гъов ине меха жужувасдаги цӀехун, цадахъ Худантил МухӀаммад вукӀанила, гъоб гӀурусазул рахъалда Сонцерекъа жиндо цадахъ рукӀарал чагӀиги гъозул рахъалда рихьараб меха, цо дагьав, цо ццин бахъараб гӀадинан лъугьанила, цо сверизехъан гӀадинан ункӀанила, гьеб мехалъ абурабила гъосда гъо Худантил МухӀаммадца Шамилин гьанже тӀаруссун жо кколарин, бокьани, лабакӀалда жинца гьаб цо ккезавилин, дуца гьаб цо ккезавин, гьаб бакӀалда лъугӀизабилин гьаб жо бокьани. Гурогонаги цее рилълъине кколилан. Гъоле гъодинан ун ругоха, аскӀоре гъолтӀаса хадувги, гъоб Шамил ун хадув, цо дагьал чагӀи Шамилил приближенный рукӀарал жанир тӀамун руго ГьоцӀалъа. Эзда гьоркьове кколев вуго гьев херав чиги. Ну, БащдалъагӀалдасан гъо къватӀивеги виччан вуго, БащдалъагӀалдасан гьанивеги вачӀун, гьанив гӀумру гьабун, 100 сон базегӀан, дос гьарун буго уже кӀудияв ураб меха, лада бакӀ, цоясда гьарун буго, жувухъизе тейиланги абун. Цо батӀин хураб матла щиб бугони, матла, гьел гьадаб бакӀалда вукъунги вухе, хъолго бицани, Шамилил с первого до последнего дня цадахъ вукӀарав надёжный. Дов чияс аммо Махсуд ГӀалихановасул эмен ХӀусеница. Имам Шамил тӀавуссун вачӀараб меха, уже Чачаналда рухӀги речӀчӀун, АхӀулгохӀдаса хадув. ТӀавуссун вачӀараб меха Хунзахъ росулъе щун вуго дов. Доре щвезегӀан дол цере-цересел долги тӀурун ун данде рагъи рукӀарал чагӀи. Досул дов ХӀамзат чӀваялъ батаниги, сунца батаниги, ХундеритӀе ццин вукӀун вуго, гьаб росу жинца щущахъ биххизавизе вугила. Дос доб приказги кьун бугоха, дов щвараб меха, это получается 40 хадуябилеб соналъ. Дос кьун буго приказ Абу-Муслим шайихасул зияратги, Ахбердил МухӀаммадил умумузул бакӀги тун, хутӀанщинаб бакӀ Хунзахъ росулъ биххейиланги абун. Гъоб тӀубазабулел дол чагӀиги рукӀун руго, Худантил МухӀаммад аскӀов вачӀунареб меха гъо ХӀусен, Махсуд ГӀалихановасул жо эмен. Гьаниб гъосул гьаб Худантил МухӀаммад цадахъ вугев вукӀун вуго хавги ХӀусенги. Лейн жалги жодор рукъзалги тейилан, абин гьаб киналго риххуе ругин, гьаб жодор рукъзалги тейилан, жодоца абураб жоги. Ну, цам гӀиллаха, гъомеха Худантил МухӀаммадца аммо досда жо имамасда тӀа кӀалъалев чи гурила. Приказ есть приказ. Цо гьесибикӀна гӀабидаб хӀукуматла хеймехаги, пахӀаси заманаласан гъо ХӀусен уже гӀурусазул рахъалдехун, гӀурусазул цӀар арав офицер вахъинчӀищха гъосул. Гьединаб история буго гьениб. КӀудияв ГӀумахан Къадаровдай щун хадуб ханлъи гьабизе рес щола гьесул яс Бахулбекал бетӀергьанчи АхӀмадхание, щайгурелъул ГӀумаханил вас вукӀинчӀелъиялъ. 1823-абилеб соналъ АхӀмадхан Къадаровдай щвегун, васалги жеги гӀисинго рукӀиналъ, ханлъиялъул бакӀлъи тӀаде босана Бахулбекаца. 1834-абилеб соналъ Бахулбекадаги ХӀамзатбекидаги гьоркьоб ккараб бичӀчӀунгутӀияз, муридаздаги хундеридаги гьоркьоб ккараб тункабасиялда Къадаровде щвана Бахулбекаги, гьелъул васал Абунуцалги ГӀумаханги. ГӀемерисеб хъвахъвегӀалда рекъон Бахулбекал гьитӀинав вас Бувач ХӀамзатбекил буюрахъалда рекъон чӀванин хъван буго. Гьеб суал борхидал ГӀамирханица гьадинаб жаваб кьуна. Дица бицана ХӀамзатха кинав чи вукӀаравали, Цо, гьанже гьеб буго историялъ гъарил хундерил чагӀаца бицунеб хабар, Булатчоялъул. Щайгурелъул, ХӀамзат хехго чӀвана Булачидаса. Гъоб лъаларел чагӀаца бицунеб жо буго. Дир хундерил гӀолохъабазулгун гьелъул темалде хабарги ккун букӀана. Цебе-цебе къец букӀунан, гьанже диспут букӀуна гъолъулха. Гъоз бегьиланищила гьитӀинав чиги чӀвазилан. Дица гьев васасул бицина. ХӀамзатги, дов законный ханги, кӀудияв васул законный хан. Дол дандчӀван рукӀана. ГъолтӀаса цеве, цо чанго соналъ цеве гьазул эмен, гьав ханасул эмен, хан СултӀан АхӀмад, дозде данде вагъунги вукӀана, гӀемерал патерабиги ккун, нахъе къазе ккунги вукӀана. БукӀине кколеб гъазаватги гьабун вагъулевги вукӀана. Гъоб буго лаб гъазават байбихьилалде 10-11 соналъ цеве вукӀараб. Гъоги дозде данде инагъе рукӀара, дозул тушманби гъо рукӀана. Гьанже цо-цо гъо гӀисинал лъималнавна. КӀалъазе ракӀарана доре, кӀалъазе. КӀалъазе ракӀарараб ракӀалда щиб ккараб? Бахул принцип букӀана. Гьанже мунагьал чурун ратаги, дир кӀудияб лъалан, дир прабабушкаги йикӀана Баху, мунагьал чурун ратагила, руччабил. Руччабиха интрига, гъоб жодохъабуги цо жо ккун бугелъул, 1801-абилеб соналъ, Гебек чӀваялъул рахъалъ. Гъозо гъоб рекӀелъа онарелъул, Аллагьас иниги толаро. Гьанже жин жодохъа ханлъи бахъизе вачӀине вуго ХӀамзатлъан абураб пикру гъозда къезабизе кӀвечӀо. Гъоз абулеб букӀун гъолъ, гьарун рачӀарал чагӀи, гьардухъан вукӀарав чи, ну, гъосие ханлъи къваран гьечӀо. Гъосулги, ханаслуги кӀалъай буго чёткий къагӀидаялъ хъван, Махсуд ГӀалихановасул тӀохьода. Нилъ гьадинал-гьадинал чагӀи, общий тушманги вугеб мехалъ, цоцалъ рагъи рукӀин, цойтӀасан рукӀине ккола. Гъов вац гъолтӀа рекъон вукӀана. Но партияби рукӀунарищха жакъаги цоцалъ рарал? Цо определённый партия Бахул гъолтӀа рекъон рукӀинчӀо. Гъоле гъозда гъоркьа букӀани, гъолъ гъоб халат бахъулевги букӀун, кидаха хундилигун рекъин, кидаха ме абулел чагӀи рукӀун руго ХӀамзатида. Метер-метер гъоб буго хъвараб бакӀалда бахчун букӀанила ХӀамзатица гъозулгун ругел переговорал. Дипломатия. Кин бугониги, уже заманги щолеб букӀун, гъозулги гъоб къуват цӀикӀкӀунеб букӀунарищха, армияги бачун, боги бачун, ХӀамзат ана лъугье уже. Эхеде тобот вахуна цо рахъалда, чӀунги руго, кӀалъанги руго, данде рачӀун руго. Цебе гугьалан дол исинал лъимал чӀванила Бахулина. 21 сон барав вас вуго бищун кӀудияв. ЧӀужуги йиго, хъизанги абурав чи вуго бищун кӀудияв. Рагъул рахъалъги бищун лъикӀаз гъоркьа цояв ин вуго. Дав гьитӀинав вуго гъосул вац. Хунделил школа, хунжурзулин абулеб жо буго, на тот момент Кавказалда гъотӀоса лъикӀаб воиназул школа букӀинчӀила. Кто эту школу проходил, этот был на все руки воин. Гьединаб школа, гьеб школа проходить гьабурав гӀолохъаби ругел. Просто лагъаб интригаялъ ХӀамзатги гьалги кӀалъанги руго, как встретили, гьеб кинаб жо хъван буго на высшем уровне. Встретитьги гьарун руго, кӀалъанги руго, аманаталъе витӀана лав гьитӀинав вас. Баркала буго суалалъухъ. Гъо буго риидал мех. Аманаталъе кьуна гъо гьитӀинав вас гьанив вукӀине, рагӀи тӀубазегӀан. Гьагъав вас, гъосул гӀагарлъи буго гъоцӀалъ кигӀан бокьани, яб, гъоцӀалъги хунзги гӀагарал чагӀилъидал. Нилъер лъималгун цадахъ, гъов гӀелбащадаса дав кӀудиявги вукӀуно, там телосложением. ГӀурухъеги хьвадулев вукӀун вуго, цо гӀолохъабазда цадахъ гьагъав чердолевги вукӀун гӀагарлъигун. Гьаб гьадин он вот в таком положении гъоцӀалъ гӀумруги гьабун ккарав. Гьанже гьадаб кколеб жо ккана. ХӀажимураданаго цо абула, цо узденчи лишний рагӀи абуна ханасда. Хан вуго хан, жакъаги хан вуго хан. Правитель абулеб жо, жо статус. Гъоба слово за слово ккараб рагъ. Ункъо-щуго чи гӀодолъун вуго кӀудияв ханас, кӀудияв васас. Жуго чӀвазегӀан, гьитӀинав васасул гьумер тӀезан букӀун буго, гъобги ккун вагъун вуго гьитӀинав вас. То, что случилось. Неужели ХӀамзатие гьел чагӀи чӀвазе вукӀун вукӀарани? ХӀамзатил лъабго ункъо ваци бакӀалда аскӀоб майилел жалги чӀванилан цере чӀезе рукӀарал рукӀинчӀо гури. Гъоб лагъаб жо гьагъаб буго цо ккараб непонятка. Аллагьасул хъвай ХӀамзатида лъалев вукӀинчӀо. Он шёл с миром. Хадуб щиб ккараб? Хадуб гьай вас вукӀана гьанив росулъ ккаратараб жо. Я лъалеб букӀунатла гьесда, я букӀунатла родоба ккараб жо. Факт то, что гьадаб къоялъ, гьадаб бакӀалда рагъулъ лъукъарав цо ХӀамзатил вацгӀал гьоцӀалъеги восун, цо къоялъищ, кӀиго къоялъищ, чӀагоги вукӀун, хадув хун вуго. Гъос абун буго, гьагъав вореги нужеца щиб ккаралин къараб меха, гьаб жо буго ладинаб кӀалалъул хъвай, бидул рецӀел босе жо гьечӀо, гьавасасда нужеца квер хъваге. Гьав чи вуго хан. Вореги гьагъадин, гъов хун вуго хадув. Гъовги цӀунун, алги рукӀун руго гьанир. Гьанже гъосда хадур лъугьун руго Лев Булачида. Хадур лъугьун руго гӀурусазул правителалги, чтобы назначить его туда ханом. Гьединго Шамил имамги, чтобы назначить его, домеха букӀара закому, гӀадамазда лъала, кинав вугонаниги, рачай рогъ ханзаби, гьаз бачуна. Гъодинав чи къваравуна анцеве. Гъодинав вукӀана, гъо Шамил имам до гӀурусал кӀиялго хадур лъугьун ругеб меха асеги къварагӀун букӀарав гьагъав чи вачунеги вачун, жодорго бичӀчӀиги кьун, цеве правитель. ПалхӀасил, гъол рачӀарал гьанире, гъол васги нахъе вачине, гьаниб букӀарав гъоб казнаги босе. Гъос амма гьале казна, гьабги босе, гьавас ниеца кьоларо. Гьеб буго мунагьал чурун батаги Шапел. ТӀохьода хъван буго цо фрагмент. Гьев вас нижеца кьоларо. Гьев чи вуго нижее аманат, гьав цӀунизе кколан. Гъоз амму, жодода аммуго, гьавги вачинчӀогон рачӀунгейилан. Нилъ рагъунги нижеца гьав нужехъа вачине кколайилан. ПалхӀасил ккун буго цо тункаусиялде. Цо тункаусиялде. Гьав ккун буго чӀварав чиясул цӀарги жуйда рагӀичӀолъул, тӀурун арал рахчарал лъимал абдоб, палхӀасил рагъги гьабун, лемеха ун вуго ГьоцӀалъа вачуна гъавас Булач. Жуялъеха, ну, киве вачун ватаниги, санагӀалъи бугеб бакӀалда гьезде гьанже гъозие тунечӀо, гъозухъе гъошаралъи гӀурусазда лъараб меха, уже всё равно гъозда хадур лъугьарагъо. Шамилида бичӀчӀар, на тот момент жуго Шамил вуго гьаниве кӀанцӀун, дове кӀанцӀун, кӀанцӀилли бакӀ гьечӀо ну Шамил, думеха вахчарил вадин. Гъоги цӀунизе кӀоларелъи бичӀчӀараб меха, шуралъ гьаб решение тӀагӀинабизе ккола. Дозухъе щучӀун вукӀин. Нилъецаго хӀисабнани, тушман вугонани, тушманасда данде рагъизе цо йитӀа рукӀине ресги бугеб кӀиго лъикӀа-лъикӀаб армия батӀа-батӀаго рагъун къола кигӀан лъикӀаб бугони, а цо йитӀа ругонани бергьун. Гъосул продолжение гъол ханзабазул, Аллагь дов хундерил ханзабатӀа гурхӀунги вуго, гьев хундерил наслуялъул чи имам Шамилил къапарав цо наибги вахъун вуго, ФатагӀали вугилан ккола васаца. Гьада Хунзахъ наизавазул дугъа цӀар вугилан ккола. ФатагӀали. Да, Гебекил васасул вас, пожалуйста. А гьал цо лъималазул, гьеле кӀиявго гьеб бакӀалда чӀванги вугоха, Булач, лагъадинаб къисмат ккун буго гьелъул. Ижрани хан чӀаго вуго жеги, второй, первый Хунзахъ вуго, Хъайтмаз. Бищун кӀудияв, гьагъаб гӀатӀалил, гьагъаб Сулакъатил гӀатӀалил. КӀиявлев гъосдаса давитӀна вукӀиналъани вуго. Гъой Гебекил эбел йикӀун йиго гуржияй, исламги босарай. Гьанже гъо Гебек гъоз чӀвараб мехалъ, гъой гуржияй ун йиго мунагьал чурун батаги жиндир, цевехъе инелде какиги чурун, машгиталде гун, какги бан буго гъос. Аллагьасда гьарунги буго: «Я Аллагь, нижее гьаб жо гьабурав чагӀазул цо чи тогеги нахъе гьаб бакӀ бачинейилан». 30 сон гьанах. Гъозул цо худичӀун чи лъугӀана. Гьай гуржиялъул наслаби жакъа чӀаго руго по Кавказу, по Дагестану, и где хочешь, гьагъадин жо. Лъиял ругищ нахъе хутӀар, рукӀарищ? Интересный жо буго лъугьа лъималазул. Цебе гьадинан абула, нижер росулъ рачӀунеб гьакинцо къо, родина второго имама. А где его там? Бихьизаб гъо цо бакӀги, а дети, потомки есть? Там, ну, родственников сколько хочешь. Потомку досул гьадин, гьасул вас, гьасул вас, гьанив гьечӀо. КӀиго-лъабго лъалечӀо жо йикӀаралъи факт буго. Додинал чагӀазул лъимал рахчизе кколел рукӀаралъи цоги факт буго. Данжи нахъа. Карабудахинский районалда буго росо Гелииланги абун. ХӀажимурад Данаго, доктор исторических наук, гъосде гъовасан цояв кӀалъанги вачӀун, кто интересуется надмогильными надписями. Арал гъоре гъоба буго зани, дунги щвана гьеб бакӀалде ладина борхалъиялъул, кӀиго зани буго аскӀо-аскӀо. Цояб зонотӀа хъван буго лададин чӀахӀиял хӀарпаца бикӀунго бикӀун, гьаб бакӀалда йикъун йигила Разият, там лъикӀал божаги хъванха, прелестная там иги, киная там иги, дочь правителя Гамзатбека, сына правителя Али Искандира Бека илинги. Гъой хвараб мехалъ гъолъие буго за 80 лет. Вот одна зацепка, которая есть. Цоги, цо чанго соналъ цеве дида цо туркав вихьун ана, жугила имам ХӀамзатил наслуялъул чи, гьадин домехъ гьадаб чӀвай хъвей жо ккараб мехалъ, тӀурун ине ккарал, эбелалъ кириялго рачун Турциялде ккун, гьеб гӀагарлъиялъул чи вугила жугиланги. ГьоцӀерида история кӀочонтезабун, конечно, киназдаго гӀадинанги абунха. Но ГьоцӀерида дад цӀикӀкӀун кӀочонтезабун цо гӀурусазул тӀехь буго, «История Апшеронского полка», долда хъван буго уничтожить селение Гоцатль, жодор бугеб приказ, так как она является очаг распространения мюридизма в Дагестане. Гъоба хъван буго жеги, ГьоцӀалъ гӀезаризе кколила, щегурелъул ГьоцӀалъа чи кӀалъан хадурила, жодор нилъеца покорить гьарун рукӀаралги чагӀи, нилъеда данде рагъуй ругила ГьоцӀалъа чи вачӀараб мехалъ. Ну, гӀарабазул тухумадасан лъугьарал магӀарулал рукӀин хӀакъаб жо бугоха, цере алакецал. Цо-цояц абула имам ХӀамзатил алакецинан, рохо-цохъо рукӀинчанте какое-то время алакецалги рукӀарал чагӀи руго. Ниж гьанжего гьанже гъорлъе кколел руго, дадаккун лъазабулеб буго, батулебги буго материал балагьараб мехалъ. Имам ХӀамзат бикъадарада щваралдаса ана 181 сон. КигӀан заман аниги, гьесул цӀар рехсола имам Шамилилги Гъази МухӀаммадилги цӀаралда цадахъ. Гьес имамлъи гьабуна кӀиго соналъ. Гьеб къокъаб заманаялда жаниб гьеб Дагъистаналъул ракьалда тӀоритӀизаруна шаригӀаталъул къанунал. ХӀамзатбекил заманаялъ байбихьана росабалъ наибзаби тезе. Шамил имамасги наибзабазул система хӀалтӀизабуна. Имам ХӀамзатил заманаялъ байбихьана муридаз Бухари тӀаргъида сверун чалма бухьине. ХӀамзатбекица кӀудияб кӀвар кьолеб букӀана муридасул ретӀел ккуналде, михъ-мегежалде. ЦӀакъго бахине теларав чиясе тамихӀ гьабун, 40 нухалъ тӀир кьабулаан гъоркьа хӀатӀазда. ХӀамзатбекил буюрухъалда рекъон Хунзахъ байбихьун букӀана бол-машгид базе. Тарих цӀунизеги ккола, тарих лъазеги ккола, гьеб лъазабиялъе хӀалтӀи гьабизеги ккола. Дица цебеккун абуна, тарих цохӀо лъугьа-бахъин гурин, тарихалъулъ аслияб бакӀ ккола гӀадамаз. Гьединал мустахӀикъал гӀадамаз гӀумруялъул хӀакъалъулъ лъай тӀалаб гьабуни, нилъее кколеб квалквал гьечӀо. РачӀаха районцояв нилъер районалъул тарих цӀунизе ва гӀун бачӀунеб гӀелалъул бидулъ бихьизабизе. Гьалеха телевизоралъухъ балагьарал ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Гьединго нуж нижер передачабазухъ хал гьабизе бегьула ва подписаться гьаризе бегьула YouTube ва Рутуб каналаздаги. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, хабарал лъикӀал рагӀаги.